Mae cynllun Prentisiaeth yr Urdd yn tyfu. Mae gan yr Urdd darged o gynnig 100 o brentisiaethau bob blwyddyn erbyn 2022. Dechreuodd y cynllun gyda'r prentisiaid chwaraeon. Fi'n rili licio gweithio gyda'r Urdd gan bod dwi'n mewn i ysgol gynradd fel cymgarweddi yn gwneud sesiynau chwaraeon trwy'r iaith Cymraeg a mae'r plant mewn dosbarth trwy'r dydd yn dod mas a jyst cael llawer o hwyl o fewn iaith Cymraeg. Dwi wedi cael llawer o gwahanol cyfleoedd arbennig gan yr Urdd. Ni'n cael cymwystar wrth cael ni'n dysgu ar yr un pryd. Mae'n gwych. Mae'n neis ddim bod yn stuck yn y swyddfa trwy'r amser. Mae'n neis cael mynd allan a hyfforddi plant gwahanol. Fi'n hoffi'r ffaith fi'n gwneud chwaraeon pob dydd a gweithio gyda plant. Daeth yr opsiwn hefyd i wneud prentisiaeth awyr agored. Mae rhai pobl yn gwneud yr hyfforddiant yma yn ysgolion, ond dwi'n gwneud o'n Glanllyn, felly mae'n golygu dwi'n byw hefo ffrindiau fi. Dwi'n byw yn Bala hefo'r 2 person dwi wedi dod trwy'r system hefo. A dyn ni'n gallu mynd allan a ceifadu ac dringo efo'n gilydd. Ychwanegwyd darpariaethau allanol. Mae'r Urdd yn ffantastig, maen nhw'n dod mewn, maen nhw'n dod i weld chi, maen nhw'n wastad yn rhoi cymorth i chi, maen nhw'n nygyd i chi pob cam. Fi'n dwlu ar rygbi a mae'r cynllun hyn yn symud bod fi'n gallu datblygu fwy o sgiliau hyfforddi. Mae prentisiaethau ieuenctid hefyd yn opsiwn erbyn hyn. Mae'r plant yn cael profiadau arbennig, ond y perk o'r job gwyd yw bod ni'n gallu mynd gyda nhw i gael yr un fath o brofiadau. Un dydd gallai fod yn gwneud clwb cinio, a wedyn diwrnod arall gallai ni fod mas ar taith Disney fel wythnos diwethaf ni mas yn Ewro Disney gyda pobl ifanc yr ardal. Y peth dda amdano prentisiaethau gyda'r Urdd yw mae'n flwyddyn mas chi'n cael eich talu i fynd ar cyrsiau, i gael cymwysterau, byddwch chi fel arfer yn gorfod talu amdano eich hunain. A chi yw'r prentis nesaf? Mae'r Urdd yn wych. Mae wedi datblygu hunan hyder. Mae fe'n werth e, go for it, bendant. Ewch amdani. Dyma'ch cyfle chi i ymuno gyda ni a cychwyn ar eich siwrne.